Buddha Dadana Rone, Mandali Yangon, Buddha Dekaduru Edre, Jima Tho Sonsho Mutaku. Nangano Tanga Maha Nayaka Okata, Bamo Siaroji, Bawan Nen, Samyan or Muze. Mandali Yangon, Buddha Dekadu Mia E. Adipati. Nangano Tanga Maha Nayaka Apwe Okata. Abidasa Aga Maha Retta Guru. Aga Maha Benita. Abidasa Agamaha Dadama Zodiga, Tauta Badana Gumara Biwota, Bamo Siaro Piazi, Dato Gosaline Waro Conesaline Hang, Natana Saddon Kune Milana Sangayani, Nya Sadanai Sadamine Echema, Bawana Tem Delano Mutuare Ludishiaware Siaro Hang, Tainang and Bangam Yuma, Yeshi Sigudamu, can you get Bidena? သူတရင်သုံးရမန္တလေးပမောကျောင်းတိုင်မှာပြည်လုံးတော်မူသောခေတာလို့ဆရာတော်ရဲ့တပည့်တွေထမ်းမနေသိရှိရပါတယ်ဆရာတော်ဟာမန္တလေးတိုင်းညင်းချံခရိုင်တောင်တာမြို့နယ်ရပေးရွာစာတီဖြစ်ပါတယ်အသက် 第一ရောမနီဘွယ်ကိုရထားတယ်မြန်မာနိုင်ငံကတူရဲသောဆရာတော်လေးဖြစ်ပါတယ်ဆရာတော်ဟာ2011ပြည့်နှစ်ကနေစတင်ပြီးတန်ခါမဟာနာယကအဖွဲ့ဥက္ကဋ္ဌရဲ့တာဝန်ကိုယူခဲ့တယ်လို့လည်းသိရပါတယ်ဒေဒန်ဒီနိဗုဒေသဗိသမေစိတ်ဒေသမံဖလံစေတောပနိတိဟေတုဟိတတ္တကိသံတိဒုက္ကတေ ဒေဌံဒေသတော်တင်ရှာမြတ်စွာဘုရားသခင်ပေါ်၌တော်၎င်းလေဘူးဒေသာမိပရိနိဗ္ဗာန်ဝန်ဆောင်တော်မူသောအခါဓာတ်တော်ဇီတိတော်ဆင်းသူတော်ဗောဓိပင်၌တော်၎င်းသမေစိတ်ဒေစိတ်ထာတူမြလတ်တော်တမန်ဖလံတူမြတော်အကျိုးကိုရ၏စေတောပနိတိဟေတုစေကိုကောင်းစွာဆောက်တည်နိုင်ခြင်းဒီဟုသောအကြောင်းကြောင့်တတ္တတဝါတို့သည် ဒုက္ကတေလူပြိနာပြိပြမပြိဟုဆိုတော့ကောင်းမြတ်သောဘုံဘဝတို့ကိစ္ဆန္တိလာကြရောက်ကြရကုန်၏အဲဒီလိုဥဒံပါဠိတော်ဟောကြားတော်မူတဲ့အတွေ့တတ္တဝါတွေဟာတက်တော်ထင်ရှားမြတ်စွာဘုရားမမိလိုက်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေအခုမြတ်စွာဘုရားသခင်ရဲ့ကိုယ်စားယုတ်ပွားဆင်းသူတော် ကြောက်တော်တဲ့ကြီးဆင်းသူတို့ကြောက်ဆင်းသူတို့တည်တန်းဆင်းသူတို့အဲဟာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့အဲဒီဆင်းသူတော်ကိုယ်ွယ်လည်းအတူတူပုဒ်ရတယ်တဲ့ဘုရားရွှေရကုန်ဇေရီတော်တို့လိုဇေရီတော်တွေကိုယ်ွယ်လည်းအတူရအဲတော့မြတ်စွာဘုရားသခင်ပရိနိဗ္ဗာန်စံသွားတဲ့အခါတချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမြတ်စွာဘုရားမရှိတော့ဘူး ဒီတရားတွေကိုတချို့မြတ်စွာဘုရားရှိတော့ကကျင့်နိုင်ကြမယ်မရှိတဲ့အခါမကျင့်နိုင်ကြဘူးမကျင့်နိုင်လို့ရှိရင်တို့တချို့ထုတ်ပယ်ပြကြစို့ဆိုပြီးတော့ဘုရားဟောပါဠိတော်ဒီတချို့ထုတ်ပယ်ဖို့တချို့လည်းပဲတင့်တော်သာထပ်သွင်းဖို့ပြောကြအဲ့လိုပြောတဲ့ရှင်မဂတ္တဗဇာတဲ့ယဟနာမထေရငါရတို့က မြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့အတိုင်းပဲတို့ကျင့်မယ်ဒီထဲကိုမြတ်စွာဘုရားဟောတဲ့တရားတွေကပယ်လဲမပြစ်ဘူးအတိလဲထပ်မတိုးဘူးလို့အဲ့လိုဆိုပြီးတော့ဘုရားဟောတဲ့အတိုင်းပဲကျင့်ပါအဲ့ဒါကိုရှင်မဂတ္တဗဇာရှိတော်မထေရကြီးတွေရဲ့အကျင့်ကိုလို့ထေရဝါဒလို့ခေါ်ပါအဲ့ဒီထေရဝါဒအတိုင်းကျင့်လိုက်ရင်မြတ်စွာဘုရားသခင်ဘုံဘုံတို့ ပရိနိဗ္ဗာန်စံပြီးတဲ့နောက်ဓာတ်တော်တွေကျွန်းကြတယ်အဲ့ဒီဓာတ်တော်တွေကိုဗေကျန်တဲ့ဘယင်တွေကခွဲဝေယူပြီးတော့ဇေရီတွေတဲကြဇေရီတွေကိုကလေးမလေးတယောက်ကဩမြတ်စွာဘုရားသခင်ဇေရီတော်ဒီနေ့ဌာပနာသီတော်တင်ပွဲကြီးငါလည်းသွားပြီးတော့ ဖျားဖူးမယ်ဆိုပြီးတော့ကလေးမလေးတယောက်ကဘာဖူးဖို့ရလောက်ပါလောက်တော့ဩဒတန်းလက်ကြီးသွားရင်မကောင်းဘူးလှူစရာတန်းစရာလေးတခုတော့ပါမကောင်းပဲဆိုပြီးတော့အိမ်ထဲမှာလှူဖို့တန်းဖို့ရှာသူတို့ကလည်းမရှိစင်းမွဲလို့မို့လို့ဘာမှလှူစရာမရှိဘူးဒါနဲ့တိုးတဲ့ထွက်ရှာတော့ပန်းမွန်လေး၄ဘွန်ရအဲ့ဒီပန်းမွန်လေး၄ဘွန်ယူပြီးတော့သူလာပါတယ်
Kandodu lad and Naujani Masolo. Edru lado, lam and noama, you the gong ale, noagli mui. Noagli mui nido, oh, Nadali, Hori Kalimalier, Yamulime, Dune, Dodo, Lares, who we draw. Nama ya, a ten way be the Eric Kalimali, the Aku, be like that. Belle Landwara, Kalimalia, oh, Aro Dido Mave, Mamadigan, Payatia, Belambido, Bam Dime, Bambuzome, so be the two letter by Bamoni, Libuan, Awea Nebido, Siri Doyi Lambuzovare, Elo Buzore, a duet to a dowry na nabi. The Jamini, a bome man, not bome man, a cheesy bobby dog, not the mealy dwabshit. Mabshit dog, the Jamini, eh, you know, a good lady, a bome man, you bobble out a hey, Gidan Gidam, a Peruron, Pine Sammy Ruron, or Giro, Kalimali, do it. Kaliman, not the mealy bars, or not the mealy, then Bello Kuduri, Lokalo, Dilu, TJ Canada, bome man, Yadle, Josama, oh. So, the pure man, she bought a pair, the pure. But she bought a pair, she bought a pair. Long like of Piari, Musum, Kunan, the Pianta Sude, Buzo, Dama, Dowding, and Nabi, Mayoka, no? Erana, Pomima, a GJ, the work up only, Libuan, Miss Buzora, a good Yamaninga, Meshide, Boguri, Huza, Danya, Kavara, and Ore, Kavame, Senanga, Yura, Lunanga, a Lunanga. TJ, Lure, Dimey, Savvy, Weed of Manninga, I said, Sending a near bar, Sending a name at the car, a lunar zoning and tie with of Manninga dinner, my swear. No? Eh, do Bama be real. Bama, Dimey be daddy, the Gadi, the Gamari, Lundiama, Dore, Tirawada, Badanale, Kabame, Tongazo, Dangarodi, Nadin, Chow Dongyo, she there. Debian Dimey, Nadi Mediona, the Dilem Machine, the Dong Machine, Nelicia, no? E. Edlu, Nansov, the other king at Dadanaro, Tirawara, Dadanaro, Muyen, a big so, Mabia Mabia on Tainting Tada, Bama Vesida, Eraja, Bama Nanga Machida, Poguri, the Garuma, the celebrity, attaining Sancho of Java, Lupomo, Ovada, Bivade, the Gajiro, and in Eleve, Paya, Deya, Nanga, Yerana, Doma, so on, Payari, Yaipiari, Nemananga, Payari, Biroma, Debian Nanganya, Payari, Yaipiara, for the Gaia, no? Deyari, so in Eleve, Nemananga, Abizo, Lucia, Ero Sajida, Sata, Nangana, Dennis, Audi, Yaipiava, Nangaro, so in Eleve. The Yamanenga Metangarori, Nyai Shide, the Game, Pu Yabido, Santa Mavati, Pu Wenzana in a Pokuri, so let Yamanenga Meshiva, no? Pomo Yeda de Kudwara, Ha, Sharoi Jualarahi, Pu Wenzana in a Pokuri Laha, so we wrote Pomo Pu Wenzabiava, no? E. Edlu Pu Wenzana in a Palata Maba Wenzana in a Boku, Swain Leve, Kavame, Yaman Nanga, Meshiva, Libyan Nanga, Yadam Majabu, no? E. Eraja Lundia, Paya, Deya, Tanga, Tangari, Swain Leve, Tangari, Masi Siaro, Dibirigadra Siaro, Wibu Siaro,
Biro jaro, pemulu, mungkin agak leri siaro, rusadi pun, elu siaro ini bunga ini, bunga ini tebi do jalei bau ngai, no? Elu bunga ini jai, pia dia tangga, yerna tunga sunggong, pia dia ga pia senurori, miozong jai bo, dat senurori jai dulu, siri dori le miozong jai bo bo. Biro dia juga sahaja tangan ada ni, bersama tangan ada bama bibet dia nak solo, bersama tangan ada jauh dia kerat dia, no? Jauh biari ni mandiri tangji masih dia jauh biari le jai biari dah boleh, kawam eh bama masih bawa jauh biari ni, biri kat tunggu kong jai thara, no? Ini sahaja tangan ada, aduh tangan ada nadi nadi ni ni niar. Nenia jayb jada bo, dan ni lo sendiri nol eh, pertama tu dia dan dia sedutah bersama, satu lo tengah na caw dan siro, caw dan lo jayb jala ini kaum na bo tegaya, no, ini tengah na dia ni tanari, dia usari, ada kejaro, dia uteh tua mesui, tua ni mau, dia mau nyonya sua kuma. Tegai jai biarlah itu, tapi mumbah mama kau mana ya, no? Kamu nuwalah tegai, elon dia Yesus di mana, erari biar ngah semua jai biarlah, kamu muda kamar, no? Alu no tegar ma bau, dulu bau ni alai beri, zakahu cuci biro, abe cuci jawa, mimi tu kurai le cincang cuku. Atau depan saya mempunyai bahan lalu aku punya jawab dia.